Baby with a cat. Ôi cái rô mỹ tọ. Ừ. Mỹ chỉ tao đi ơ. Help me luôn rồi. Tụi Mỹ nó rớn thì nè. Có nhiều khó chịu thì nha. Chịu thì á mình có yêu thì mình lo thì nó chín thế. Oh. Follow me. 5 months. The cat have 5 months and the baby 11 months. Oh. Sleep here. Where you go? Oh, turn right. To see, play with your cat. I take some video for good luck for you. Mình hôn mèo đi. Mi. Yeah. And your kiss to the cat. Công Minh, Giang Công Minh. Very light and the baby loves the cat. Oh, the cat is very cute. Although the baby kids and takes and uh, talk the teeth of the cat. But I think everything here is everything comfortable. Oh no! Your cat go very far. I'm so sorry because I think the cats are afraid you. Minh. Wow, you see behind very dusty. Why? What are you doing now? Bye bye the cat. Bye bye Minh. Minh bye bye. Bye bye. See you again soon. Start right now. See you soon. My name's Minh. Now I'm 11 months. Tao chỉ cái nào cú mưa cậu yêu liền á. Cú á cơ lên à. Cú giờ mình sinh ra nhớ đầu tiên chờ nhá là. Mèo xin chỉ đùa. Nên cậu không được á. Cú bao hai lô mì cà cũng mà rõ sẽ khó video rồi đó. Bye, see you soon.